Nyob zoo na yom, nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg saib txhua leej txhua tus. Ntawm no kuv yog Tub Zoo. Lub caij no ces kuj yog lub caij uas muaj kab mob, tej nom tej tswv los yog teb chaws txwv txwv kuj nyob tsev thiab xwb, tab sis hnub no kuv nyob tsev ces nyob nyob ntau hnub los kuj laj laj nyob thiab kuv ho lam tuaj thaij peb tej liaj tej teb los yog txiv hmab txiv ntoo ib nyuag qhov me ntsis rau nej ib tsoom saib txhua leej txhua tus tau pom. Txawm hais tias ib leeg nyob sab ntuj leeg nyob sab teb, nej tsis paub kuv kuv tsis paub nej los peb ho sib pab caum. Nej pab kuv los kuv ho pab rov rau nej thiab. Ua YouTube no ces tsis yog hais tias yuav tau ob daim nyiaj nyob saum YouTube no noj na yom. Yuav sim cav sim ceg los yog ua ub ua no muab tej yam tsis zoo coj los tso. Ua YouTube no ces nej muaj nej tso los kuv ho muaj kuv tso thiab es peb ho muab tej zoo tej phem los ib tug pab ib tug peb ho muab sib tso. Es kuv tso los nej ho pom, nej tso los kuv ho pom, peb ho sib pab txhawb. Yog yus yuav ua kom tau nyiaj noj mas yuav tas twg yus lam ua kom luag muaj los yus ho muaj thiab. Thaum twg muaj tej yam zoo yam phem yus xav tso los yus ho muaj tso nyob rau saum no thiab. Ib tsoom phooj ywg, tam sim no ces twb yog lub caij uas 5 teev tsaus ntuj yom. Hnub no kuv nyob thiab tab sis yog los los nag kuv thiaj tuaj lig lig na. Nyob rau ntawm no kuj yog ib co txiv yom, cov txiv no ces kuv niam lawv kuj cog tau ntau ntau thiab tab sis cov loj ces lawv kuj muab de noj tag tshuav cov yau yau. Cov ntawd ces nyob saum ntoo ces lwj siav poob pov tseg xwb tsis muaj leej twg noj lawm. Lub no tseem tshuav tej lub me me no yom. Tshuav tej lub no kuj zoo, cov txiv no kuj zoo kawg na tab sis cog tau tsis muaj leej twg noj ces muaj phooj ywg tej tuaj ces lawv nyiam nyiam noj ces lawv thiaj tuaj noj xwb yog tsis muaj phooj ywg noj ces tshuav kuv niam thiab kuv txiv lawv, kuv ces ua hauj lwm nyob nram nroog thiab ces tsis tshua los tsev na. Ces cog tau txiv hmab txiv ntoo los muag, coj mus nram tab laj muag tsis muag ces kuj de mus faib kwv faib tij noj los yog kuj zeeg poob pov tseg xwb. Ntawm no kuj yog ib co uas pob kws na yom, kuv niam lawv kuj npaj tau ib co pob kws, cov no twb cog tag mas de noj peb caug twb tuaj loj loj li no na. Cog pob kws mas cog li no. Ntsia kuv thaij siab tsis pom tab sis yog kuv thaij qe no mas pom na. Cov yub kws no, tej tsob no na yom, khoảng cách yuav cog ib dos ib dos ib tus ib dos ib tus yom. Ho nyob rau nruab nrab na yus yuav ob dos peb dos peb dos na. Hàng cách hàng, khoảng cách là 70 cm. Cog li no mas tom qab nws loj nws thiaj li zoo na. Nws loj mas nws thiaj li zoo. Tsis hais tias ib lub qhov yuav cog peb plaub tus nws tsis zoo na. Nws zoo tsuas yog zoo thaum me me xwb tab sis thaum nws loj nws ua pob tuaj nws lub pob tsis loj na. Thiab nws ib co qhuav qhuav tawv thiab tsis muaj pob na. Cog li no ib lub qhov ib tus ib qhov ib tus xwb mas tom qab nws lub pob thiaj loj ua ntais thiaj tau ntau. Hnub no ces kuj muaj ntsis los nag thiab. Tej no puab yog lwg dej, tej no puab yog lwg dej tag nrho. Hnub no kuj yog ib hnub uas los nag, nyob tsev xwb, tab sis cuam no kuj tu nag thiab lub ntuj kuj kaj, tsis paub hais tias kaj ntug yuav tshav los yuav los nag thiab. Ib tsoom phooj ywg saib txhua leej txhua tus sawv daws, kuv lam muab thaij me ntsis no rau nej saib, xov tooj thaij muaj ntsis co co los nej ho lam saib, lam lub caij lub nyoog kom txhob ntev ntev na. Kuv lam muab tso nyob saum YouTube no, nej saib ua si. Txawm ib leeg nyob sab ntuj leeg nyob sab teb nej tsis paub kuv, kuv tsis paub nej los peb ho sib caum na. Nej pab kuv los kuv yuav pab rov rau nej. Peb ho ib tug txhawb ib tug, ib leeg nyob sab ntuj los kuv tso nej thiaj pom, nej tso los kuv ho pom. Nyuam qhuav ua YouTube tau ob peb hnub no xwb ces kuj tsis muaj leej twg saib tsis muaj leej twg caum thiab tab sis qhov ntawm kav liam no yus lam ua muab thaij tso tseg, thaum twg yus xav saib no ces saib. Ib tsoom phooj ywg yom, ntawm no ces yog ib co txiv lwj Suav na. Ntsia ib ha no mus puag tod ntsia nyob li no xwb tab sis cov txiv nws txi ncw heev na, de no mas muaj ob peb kawg li na. Txi ncw tiag os. Tseem tab tom zoo noj xwb ne. Qhov no mus puag tod lawm. Nyob rau kaj ntug neeg kis yom, hnub no ces yog hnub thib ib yom, kaj ntug neeg kis ces kuv yuav los mus toj siab, kuv yuav los mus koom rau lawv lub kiab nyob rau peb Doos Vaj, Has Zaaj yom, lub kiab chawm tees Khau Vaj no yom, ces kuv yuav los mus koom. Ces ib tsoom phooj ywg nej saib no nej ho pab nias thiab caum kuv es hnub puav kuv mus pom qhov zoo qhov phem los yog thaij tej nyuag hluas nkauj uas nyob rau toj siab rau ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg nej tau saib na. Nyob zoo nej na ib tsoom phooj ywg na, kuv tsuas coj nej los nyob li no, ntsib kuv li no xwb ces nyob zoo rau nej ib tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus sawv daws, peb mam li sib ntsib dua na. Tam sim no ces lig lig lawm thiab ces kuv yuav mus npaj zaub npaj mov tos kuv niam lawm thiab ces kuv rov qab lawm na. Nyob zoo nej os.